Ante kita de anda bultya, estudyaan kita con el mapa si onde kita anda. Nakabar si Okya na mubya kita. Pasaan sa kadimi sumlero kyo. Yasiyo insuga ki kay ben caliente kita ginada mo engine room. May kana mo nara sige si Ombak kay talimpia sila bodega. Si talimpia sila bodega tapagagel kanila. Por eso si Ombak tarilintya kat kelele ayuda limpia. El mga compañero di mi aura todo kami de makina. Si Emira ustedes kal di mio video anda kami banya na playa. El mga persona talya igual lang siyempre aura. Takya kali kami takami na kami papuera del pantalan. Siguro mga 200 metros estaba na barko para alya na guardia de la kelo. Guardhouse del pantalan. Mga alas 5 del tarde ase kami anda pa siya. Kaya hindi kat bien caliente el sol. Ay timura kema na sol. Pwede ase carbon para punin ang pogon. Takigali kami aura na S-Box Tunisia. Kabardo kami ki para alya datan kami na Espanya. Pero kay taki pa man kami aura na Tunisia, olvidane kita con el Espanya. Hindi kat kita tanto bien vale, pero kay nuay mangat otro, accepta ya lang yo. Igual ya accepta yo kay soltera vieja lang kat para di mio. Namukel, takya kali kami na puerta del pantalan. Dali lang kami mira da mong short pass na guardia para okay. Pwede ka tanda pa siya. Bien balik at sale tarde, kay calentura del sol ni katamorde. Kasi medyo dia to sale, el calentura do kere. Quería traga. Namukel, si firme ustedes di mi video tamira, sabi ustedes di amon andanza. El primer andanza di amon, andana kami buka tienda para compra que maca. Kaya amo lang kasi damon alegría, tiene que maca, sina medyo de la playa. Este Tunisia bien manada, taki mapia. Por eso necesita aquí puerte el ánimo, igual de Zamboanga. Así para tiene trucos na iyo kanila liba koretya. Koretya kita. At timora cortada to mga cabeza. Este día gale domingo, por eso mga banco cerrado todo. Por eso cambia lang kami damunsin con este ki mga ente oh. Pero ya conforme lang kami makindi la exchange rate bien bajo. Igual table con ustedes mga gente ki mafioso. Kami mga de barco, hindi kami tasali solo-solo sa el lugar donde kami parte, delicado. Necesita sale grupo-grupo. Igual table con ustedes, si tiene gulo, na koretya kita todo. Mampahiro to. Immoral kostaw gripo. Namukel, ta prinsipyo kami kihkuy-kuy. Pero iyo, kumpra yo, chichiria lang kayo. Chamba lang man tayo ta come salaw. Chamba lang taman kayo ta come dulce. Kay bien kung daw kayo kunal di mi cuerpo. Kay di mi cuerpo, kapital para man barko. Namukel, di mi budget aura, 5 euro. Kundi cambia yo kun el sendi ilaki. Ya queda 15 Tunisian dinar. Caro di laki mga las cosas kontra na Europa. Nasi porque na esel no sabe ta. Basta man budget ya lang kita. Amo lamang kita se kaya gasta. Hasta tiene lang kita kemaka. Y tiene lang kita kosa compra. Hala, chinichik siya pasa. Uy, chinichik siya pasa. Ay, oh, ya mira yo. Gusto mo. Kosekat mo doy. Sabi ka mo soltera vieja lang para di mio. Namabalo lo bensita. Ay no keryo, timora un bilog damon anak, kabarbire tre bilog ya. Nabahala yan de voltata, bata de bo apelyido lima. Paityal ba ka kumbo doy. Naamukil kay mampilay kita kinakahera para pwede kita paka. Akin na otro nasyon hindi uso kanila kil bagger. Por eso yun lang ensak ya kung este cosa ya kawa compra. Kabaren mga plastic di laki hindi libre. Pero ese plastic di mio libre lang ese kay pipina lang yung kun ese. Pero naman lingasa kay limpios eh. Nakabar aral segunda vez di amon destinasyon o andan sabla sila. Bulcha-bulcha na kami ki. Buka kami ki lugar donde pwede sa kaletrato para tiene recuerdo. Pero makinonde kami sa kaletrato, basta junto kanila unsang bonggenyo. Mira era si Pakimoro de Plantudo. Bueno ka na kay alto yung kanila na letrato. Ay si Bao yun do kaya kami tre bilok tanke de gasol. Hindi na nisita usa karbo na pogon. Ay tialbaka na sol. Bale-bale tamen di laki mga structure. Hindi tamen el lugar di laki dortaba na gera. Pwede agad sila levanta. Pero lo demás di laki mga building, pwede ka tumira tiene mga bala. Mga bala ya klaba. Este Tunisia firme esto kitang gera. Kay bisinos lang di laki Libya. Por eso bien marada taki mga bala perdida. Kundo kabaya kami sa kaletrato para recuerdo, el tercer andanza di amon. Andaan kami buka para pwede kami proba di la comida. Ansina mga lugar hinyo ta kome mga comida di ila pero ta komyo pekaw lang. Ay sabi mo ustedes le pekaw, pekaw sabroso talaga. Kepete talaga ka. Bosara doy. Naman siya mang kontra doy. Pakabare na tong video doy. Napura yan muli para pwede kita si umeral shout out. Esperane, buket tragane kami kay bingkuna hambre ah. Naumukil kaya pwede man kami kontra tienda ki para kome, o para traga o para mahka habla sila. Mientras taki kami tampila man sightseeing anay kita. Nakabar ko sa patay pera. My friend, you speak English? We can, you can, we can pay euro. Money, money, euro. No, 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 pay. Euro, no? Dinner. Erka pa kita malo mi cabeza kaya hindi ko mi entende. Nebo, erete sa boca nila yung karabaw. O sa mga labukan nila te sa Ingle de Caballo. Ay, tay del cabrito. Namukil kay entendiyan niya lang kami ng senyasan. Kabarya sila yung senyas si cosa sila kere come. Kabar balo de tres gente. Kay iyo hindi na ere kel come. Kaya kumya man yun na barko ante de sale. Kay takusi pa man damon order. Bangkyane kita istorya con epe. Para pwede tayo nila habla otro de Zamboanga. Bimbuin kat mama. Boss helpers. Yen bueno bo mama. Yen amamakul ka boss. Kundo e pwede kulumbra kay tuna mga lelaman dete. Etel vale. Apena yung morde. Ya pwede ka cho habla sabroso ka siyempre traga con el comida de Zamboanga. Mamalo el catering and services del Dalihuao. Taman cater si sila kuha-kuha klase de celebración. Cumpleaños, casamiento, último, name it. Etuya cuidado si cosa tu quieres celebrar. Sila ya bahala dale con ustedes traga pati servicia con ustedes mga bisita. Ponele yun na comment section el link del persona kung quién ustedes llama. Si quiere ustedes traga di la comida. Habla kayo con ustedes, hindi ka to ustedes arrepinte kay bien sabroso ka tese. Amukil kay pakabada man di mi video, tiyempo eh kita para maggrita puwera. Man shoutout, abla sila. Shoutout ali kong Boboy Bonifacio from Olongapo City. Shoutout na Kabaluay na Adlawan family. Shoutout na Zeta P Omega, Mu Sigma P Omega Mercedes Chapter, Jolina and Dorimon family, Regina Estela Alvarez de Pasonanca, Jennifer Ragay Siva, Josh Monshap de Lower Kabatangan, Racy May Tingson, Rosemar Fuentes de Zamboanga City. Hello Demas, na live stream ya lang. Takilangan na kita sa la vista, baby.